Sesiwn Candelas yn sŵn reit rock and roll, bluesy, amgen, a wedyn mae'n gallu bod yn reit drwm ar adegau wrach. Fi sydd fel arfer yn sgwennu'r caneuon, a swn i'n recordio nhw'r ffadre, yr syniad sgynna i, ac mae pawb yn rhaid i darn ei hun fewn ydyn. Y dylanwad mwyaf wrach yn dod o bandiau o America fel The Strokes a Kings of Leon yn Gymraeg. Mae pobl fel Cowboys Rock Platonog ac Colorama. Da ni'n edmygu nhw fawr iawn. Mae'r gan dau fyd yn sôn am pan eisiau allan efo'r grŵp o bobl ac oedden nhw'n dod o gefndir hollol wahanol. Nid bod nhw ddim yn bobl iawn ond jyst bod ni'n dau mewn dau fyd hollol wahanol. Da ni'n gobeithio flwyddyn yma i recordio album nes at yr ha, a mae gen i 2 sengl i'w lawrlwytho am ddim ar yn soundcloud ni, .com/Candelas. A ie, gawn ni weld sut mae'n mynd.